Ministériu Edukasaun sei entrega ba PCIC pesoál ne'ebé falsifika diploma. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino Pereira, hateten, Edukasaun Munisípiu Dili deteta falsifikasaun diploma ne'e, bainhira estudante sira lori diploma ne'e atu bá halo legalizasaun. Diploma hirak ne'e entrega ona ba parte Ministériu Edukasaun, liuhusi Diresaun Inspesaun nian, hodi halo auditóriu ba falsifikasaun ne'e. Ninia legál ne'e iha parte ne'ebé, ita-nia tékniku sira hatene kona-ba ida. Ne'ebé, agora ne'e buat dijitál ne'e dala ruma ita bele hatene, mas dala ida bele matenek liu ita. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ita tenke halo servisu ne'ebé mak tenke maka'as, rigorozu, atu nune'e ita-nia diploma sira-ne'e, nia valór ne'e nafatin iha nia kualidade. Subinspetór Jerál Administrasaun Finansas Ministériu Edukasaun, Rodolfo Aparício, hateten, parte inspesaun simu ona diploma liu 10 ne'ebé mak falsifika, barak liu husi ensinu sekundáriu jerál nian, no balun Ministériu identifika ona ema ne'e hodi entrega ba PCIC atu halo prosesu. Identifika ona ba pesoál balu ne'ebé maka halo falsifikasaun dokumentus ba estudantes finalista sira. Hakarak relata tan de'it katak prosesu hirak ne'e hotu, Gabinete Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun nian, servisu hamutuk ho PCIC, no prosesu ne'e sei kontinua ba oin. Iha semana ida-ne'e mós bele entrega ona pesoál ne'ebé maka identifikadu ne'e ninia situasaun balu ba PCIC para bele bolu ona ema ne'e ou buka tuir ema ne'e. Ninia ba sertifikadu ne'e ida ne'ebé maka oras ne'e ami la'o hela. Katak estudante oan ne'e nia bá foti sertifikadu ne'e iha pesoál ninia uma ba sosa ne'ebá. Depois nia prenxe rasik, lori ba eskola, para diretór da eskola legaliza ka hanesan ne'e. Maibé diretór da eskola identifika katak ne'e la'ós asinatura ninian. No la'ós diretór ba edukasaun munisípiu mós ninia asinatura. Entaun, Gabinete Inspesaun Jerál iha knaar ida tuir estatutu Gabinete Inspesaun Jerál nia artigu 12, katak presiza halo investigasaun, averiguasaun ho fiskalizasaun ba atitude ne'ebé halo falsifikasaun ba sertifikadu ida-ne'e. Foin lalais ne'e, diploma ne'ebé mak sai virál iha rede sosiál, iha ne'ebá sita eskola rua nia naran mak hanesan Novel da Paz no Cristal. Lamberto da Silva, GMN.